في رحب علام الغيوب جئنا هنا من كل صوب، ونسائم الرحمة هبت في الحنايا والقلوب. АллахӀан бу хастам, Делера салават-салам маршалла хила Делан элчанна, марша догӀийла шу къинхетаме мехаш цӀе йолчу передаче. Ялсамане хен чохь ду вай хӀинца а. Ийманан татолаш шена чохь долуш. ХӀора буьйсанна вай чу дуьсу царна дегнашна Ӏаткъам хуьлуш. Ткъа кхузахь вайна гучудолу марха кхабарехь Дела цхьаъ хиларан маьӀнаш цхьа маьӀна. АллахӀан гергахь йоккха ял хӀунда ю мархин дуьхьал? ХӀунда ло АллахӀа марха кхаьбначунна оццул йоккха ял, ийманаца мела хиларе сатуьйсуш марха кхаьбначунна дӀадаханчу къиношна гечдо аьлла йолу? ХӀунда аьлла веза-сийлахь волчу АллахӀа: «Марха суна ду, ас бийр бу цунна бекхам», хӀунда аьлча марханехь Дела цхьаъ хиларан маьӀнашх чӀогӀа хаза маьӀна ду. Ахь марха ца кхобу АллахӀан бен. Ахь кхоьруш лар ца во иза а бен. Ткъа кхечу хенашкахь цуьнан хьакъ лардар тӀехь мало ян мега ахь. Масалан, вайх цхьаберш шен телефон кхечун караяхарна кхоьруш хуьлу. Цундела дукхах болчара пӀелгийн лар хӀоттайой я пароль хӀоттайой, шен цу чохь долу суьрташ, видеош цхьанне гайта ца лууш, массо а тайпа бахьанашца дӀакъовлу. Оцу тайпа къайлаха дахар хӀунда лелош ду цо? ХӀунда аьлча нахана хаийта ца лаьа цунна, ша лелош дерг, ша хьоьжуш верг. Нахах ларло иза. Нахах озало иза. Ткъа мархийн баттахь цуьнан ларвалар нахах ца хуьлу. Нахах къайла а ваьлла хи мала йиш ма яра цуьнан. Амма веза-сийлахь волчу АллахӀах иза кхоьруш хиларна, Дела цхьаъ хилар маьӀна кхочушдо цо, АллахӀана ша гуш хилар, иза шена тӀехьоьжуш хилар дагахь латтадарца. И синхаамаш цуьнан даг чохь хилча, ийман хьаладолу цуьнан. Ийман хьала а долий, шен Делаца юкъаметтиг лелайо цо оцу Ӏибадатца, адамо АллахӀан лай хуьлуш бен ян йиш йоцуш йолу. ТӀаккха АллахӀа дӀало цунна и сийлахь йоккха ял. Делах кхерар, иза шатайпа кхерар ду. Делах кхерар, иза Ӏилманца эделла кхерар ду. Цундела мархано хьо Делах кхерарна тӀе вуьгу. Цундела ма чӀогӀа хаза хир ду-кх вай вешан доьзалшна, ваьшна дагадоуьйтуш олуш хилча: «Марха кхобуш, хьайн иза дохарх кхераре терра, иштта неӀ дӀа а къевлина, телефон чохь я компьютер тӀехь хьарам долчуьнга хьайна хьажа лиъча, ахь алалахь: „АллахӀана со гуш волун дела ас марха ца дохадаре терра, оцу АллахӀана гуш ву-кх со, хьарам долчуьнга со хьоьжучу хенахь“». Оцу меттехь кхочуш хуьлу хьуна Дела цхьаъ варан маьӀнашх уггаре хаза маьӀна. Мархийн беттан къинхетаме мехашх бай мох бу вай хӀокху мархийн баттахь Дела цхьаъ варан маьӀна кхочушдар а, АллахӀан хьакъаш лардар а. ТӀаккха АллахӀ совдохур ду-кх вай Шех кхерарехь а, Ша хьехорехь а, Шена шукур дарехь а. АллахӀа Ӏалашдойла шу.